naha age te, tai Minise Hill Baptist Church te deacon kure time te, kineka Holy Spirit paise. Aro tate tai ke ki hoise, aro kineka yate ahise, etu kobole tu bishi ase. Aro ami etu kineka etu jani ase koile tai tu ekdom date khan, sal khan likhi kene thaki ase de. Eneka hoi kene ekta kagos etu copy banabo karne etu kagos tu ami ke di dise. Aro 1978, etu eman tatu likhi kene dise. Aro etu time te, etu Isor laga kotha tu eneka ami khan tu follow kuribo lage, likhi kene tu thakibo lage koina ekta choto copy ekta kurise. Hoile bi etu tu sob manu nimite rakhise, kintu etia tu hoile ekta bi nathaka eneka hoise koise. Etu nimite ami khan sob notun bi bishi ase, aro etu najania bi bishi thakibo. Etu nimite ami kineka tai Isor tu tai mati kene eneka kurise, etu he kobole mon ase. Hoile bi ami etu nokoa kene, etu bi Isor program babe ami khan ke dia laga ekta kuri dibo de. Aro ami Nagamese tu bhal najane, hoile bi ami khan etu, ama tu asa tu eneka golti hoise, hoile bi eneka apni khan sida etu he bhabibi de. Kile mane etu Nagaland Prayer House etu laga tu hoile khali Angami laga nohoi, sob jati Nagami, Naga manu kiman jati ase etu sob laga Isor tu dia laga blessing ase de. Etu nimite piche de aro Bible verse bi bishi di kene likhi kene ase, hoile bi ami etu sob tu hoile etu pare nai, kintu ami aji copy de yate olop etu kun he important nishina ase, etu he likhi kene ahise. Etu nimite ami etu he Isor program tu eneka ase toh, tai eneka Isor kotha mani kene iman eneka eneka kurise, etu bia laga jiti kene ahi ase, etu he kobole mon ase de. Aro etu ami khan laga story la etu kobole thakise koile, etu ami khan puila tai logote mili kene deacon aro deaconess te, Fedon te thaka, pastor kuria, etu khan bi bishi kisa ase, hoile bi khali tai kineka ase, Isor program kineka revelation di kene thakise, etu he kobole ase de. Hoile bi ami etia first etu kobole nakoa age de, Seyeze Kenyu Thenye, Seyeze Kenyu, Seyeze Kenyu Thenye, kire dienunu kidi kire soru keso. Second Chronicle chapter 7 verse 14 to 16, etu ase. Ami etu ekbar puribo, aro ami khan etu aji tu first beginning para bhal kurina sob manu ami nimite prarthana kurise, etu nimite ami etu babe verse puri kene etu he koi jabo de. Ami khan sob Jehovah tse kuribo de. Jehovah tse, Jehovah tse, Jehovah tse. Athemeko azase keke leko, uthi utse ke nyu le di, aki ume jeme lo, mu aje phule, mu, kere ze ko nunu riri la lero, ati gi nu re nu le di, ugo ke phuma vase, mu ki zu tse ke se rozo ke wi, mu che ha, ami ni ro, mu anyeri ketse hanunu, cha ke se runu tu vazo, runu vazo jo. Ache, ki hao ke dale, mutse ke mesale di, azabu ba si, ba si le tio, ba de, kuti pe tenu, amhi, mu, amelu ketse, amelu sene ba, ba zo tio. Apuni khan nijor sob manu etu babe kuribi etu Isor dia laga program dia laga etu eneka dia he ase de. Ami etu, ami khan laga Reverend Pastor bi chule tu hoile, kineka etu girja tu uthaise koile, ami bi first tu hoile, tai khan, tai tu Minister Baptist te thaki kene ula ase. Hoile bi tai char jun ulai ase. Tai khan laga du iman tu hoile, ami tu hoile, etu khan tu najane. Hoile bi tai likhi kene thakise, hoile bi sob puri likhia nai. Kintu tai khan tu alag kuri kena ahi kena etu aunty Bitse khan ghor te choto ekta kher ghor ekta thakise. Tate girja kuria time te ami bi tate para aha he ase. Aru ami tate ahi kena thakise, ami puila tu Baptist te thakise, aru ami tate mota khan, bacha khan loi kena ahi thaka time te, ami hodai eneka thake. Kintu ami laga etu olop kobo, ami laga church te bosti te, apuni tu hoile tate jabo nalage de, ji hoile bi ami khan ki lobo member hobo koina, ekdom pastor khan, reverend khan bi ami ke chari bole mon nai. Ekdom kotha koi bishi eneka matise. Hoile bi ki koise, Isor program tu, Holy Spirit ami ke koise. Apuni tu hoile prarthana kuri, apuni ke modot kuri tu komti ase de, itu nimite yate thakibi koa para, ami tu chale na, itu para, NCRC eneka, ami eneka member hoi kena ahi ase de, thik ase. Aro ami khan etu tai laga kisa bishi thakise, hoile bi ami olop he etu koi dibo. Kintu ami Nagamese sob kobo paribo na nai, etu bhi lagi ase de. Ami Angami te kuri dibo de. To late Pastor V. Chule, Minister Baptist Church, Chekunu Deacon, seke ba tigi, tije nye po kre te pe ye thenye pemu, tare za me pe, pemu kre seu kre, sere ka to, cha thenu revival ke cha ke hu ke ja bu, bo ke hu ke ba tigi, ja me pe the tha, kre seu kre, nye, ke hu ke ba ki, Jisu Krista ro pe the ja po gi bor le, seki kwe sisi mura, seki Mister Raju ho, cha thenu ke ba hu di pola ke cha tsa, sidi po ki ke cha tsa me nyole, che. Ni pu ise ma ke ja tsa kyo ba ho, isi di pu sa. Tai tu hoile etu chate te etu Minister hi Baptist te etu deacon kuri ase, hoile bi tai chate te revival etu girja thaka dangor thaka para jai kena thakise de. 28 March 1975 te Holy Spirit tu tai logote ahise koise. Aro tai logote aha tu tai tu eku najane hoise koise. Hoile bi chate te thaka manu ekta tu ahi kena tai nimite prarthana kuri kena, apuni bhal kuri prarthana kuribi. Apuni loi kena bishi dangor kam kuribole ase. Eneka tai ke koi dise koise. Eneka hoi kena 1975 14/4. Eneka te aro tai tu ahi kena etu tai nijor jaga te ahise. Eneka hoi te tai ke apuni tu hoile etu chairman, rati te 6 baji te etu girja laga chairman kuribi koine tai ke koi dise koise. Titya tai etu kuri thakise ne, Holy Spirit tu ahi kene bishi kam kurise, bacha khan logote bishi kam kurise, eneka hoi, eneka thaki ase. Eneka hua time te, jo, depression bishi dangor ahi ase de. Etu nimite apuni prarthana tako thakibi, aro apuni etu khan jitibo nimite fasting kuribi, eneka tai ke koise koise. Eneka hoi kene tai eneka Minister hi Baptist te eneka thaka time te Isor program eneka dise. Aro tai ke koise, eneka koise, etu ami sir aro date khan tu nakuribo de, tai likhi kene thaka sob tu etu olop bishi ase, etu nimite ami etu important eneka jabo. Tai ke eneka koa para, tai eneka prarthana, eneka, etu bi nachari kene thaki ase. Titya Isor tai logote koa tu hoile, etu hatti, etu mati khundi bole, ekdum etu ketza phura ekta apuni ke dise. Apuni etu loi kene kheti kuribi, eneka koise. Aro apuni kheti kuribo nimite ami apuni ke dise. Ami, apuni, ami nam para ekdum dukh pabo. Aro apuni nam, ami nam para etu bia laga kotha bi hunibo, ki ki eneka apuni logote ahibo. Apuni dukh pabo, hoile bi apuni etu loi kene kheti kuribi koise. Ami khan tu kheti te kuribo koine etu dise, jungle ekta dise, eneka dise koile, etu kheti tu hoile pathor hobo na, etu pathor hobo na, ghas bishi bia laga thakibo na, dangor thakibo na, najane. Hoile bi tai ke eneka kheti kuribole tai ke dise koise. Blessing etu Isor tu first eneka tai ke koise koise. Eneka hoi kene, tai etu depression bishi eneka log pai na thakise. Etu din te, ek din tu hoile Isor program tai ke, Holy Spirit tai ke koa tu hoile, prithibi laga wisdom khan tu hoile loi kene Isor kam kuribo naparibo. Etu nimite etu tu hoile chari dibi. Hoile bi etu heaven te aha laga, etu he loi kene, sona tu loi kene Isor kam kuribi de koine tai ke, aro etu bi tai ke uthai kene eneka hoise koise. Eneka hoile, aro tai khan logote koise, etu Isor, Holy Spirit te thaka khan, mili kene thaka khan, kunba thaka para, apuni khan tu mon milibi, aro apuni khan opor te etu bijon tu phelai dibo, eneka Holy Spirit te eneka tai khan logote koise de. Aro tai khan eneka koa tu hoile, 21/8/1977, V. Chule, Mister V. Chule, mbu thepule ke mesa ropa chata meji tule, mu Jehovah gegi thap tule, nishi, nipu nkro zobishi. Apuni etu takot thakibi, aro Holy Spirit para ki apuni koise, etu he thik etu follow kuribi, aro Jehovah laga kotha tu thik thakibi, Isor apuni ke modot kuribo, ena koise, koise tai ke. Aro 30/11/1977. Apuni laga cross tu hoile ekdom bhari hobo de, hoile bi apuni takot thakibi, takot kuribi, apuni takot thakibi, apuni ek din tu hoile Jehovah apuni itu girja tu apuni laga loi kene ekdom dangor revival dangor ekta uthai dibo, ena koise, koise na. Etu time te tai depression ki ki ase, etu bi sob likhi kena ase. Etu bi ami etu khan tu sob tu likhia nai de, likhia nai de. Hoile bi tai kiman dukh pai kena thakise. Eneka ekta girja para ulabole thaka time te kiman kotha hunise, kiman dukh paise, etu kobo naparia. Hoile bi Isor tu tai ke, Holy Spirit tu tai rasta dekhai kena, tai etu follow kuri kena, takot takot kena ahise. Etu nimite ami khan etu bi bhabi sabi. Aro 28/7/1978 te apuni khan mon milibi aro takot thakibi, aro Isor la age tu najabi, ene koise. Isor laga age najabi, apuni khan loi kene ekdom dangor kam kuribole ase, ene koise de. Etu bi, etu Isor tu bishi bar bar tai ke repeat, repeat. Etu manu tu hoile kotha hoile bi pahori jai, hoile bi napahoribo nimite tai khan thik tai loi kene etu dangor kam kuribo nimite Isor tu eneka tai ke repeat, repeat eneka koise. Etu nimite apuni khan para etu dangor kam kuribo eneka koise na. Aro tai khan bishi depression eneka thaka time te, Isor tu tai khan ke rasta dikhai dia tu hoile, etu date khan aro etu khan napuribo. Etu Sunday ek din te hoile, apuni khan jai kene Mister Bichile ghor te fasting kuribi. Aro Isor logote ki mangibo, ki lobole mon ase, mangibi. Eneka hoile apuni khan rasta dikhai dibo, koi dibo. Holy Spirit apuni khan logot koi dibo, eneka koise. Eneka hoi kene tai khan tu jai kene Pastor Bichile ghor te etu fasting kuri kene eneka thaka time te Isor thik time te tai khan ke logote, tai khan logote koise, "Ki lobole ase, hudibi, mangibi," koise. Etu nimite tai khan eneka prarthana kuri thaka time te, thik time te Isor apuni khan logote koi ase, "Etu apuni khan ekdom alak kuribi de," koise. "Etu alak kuribi, thik time te apuni khan ke matise, etu tu thik time te apuni khan ke janai di ase," ena koise de. Etu nimite Holy Spirit tu hoile ami khan rasta dekha dia aro manu bhabna prithibi te ase koine milibo napare ro. Eneka tai khan tu mangso kini, tai khan tu eneka alag ase koine kunba tu eneka hobo. Hoile bi Isor tu tai khan, Holy Spirit para tai ke kam kuribo nimite tai ke eneka manise. Tai khan tu manu kotha namani kene, Isor kotha mani kene eneka ulaise. Aro tai khan logote eneka koise, "Bichule kinu ke chatse ke baki nipu chatha khakese." Isor tu hoile, etu tai logote prarthana kuri thaka time te Isor tu rasta dekha tu hoile, Rome chapter 12, 1 to 3. Ami etu tu hoile ek bar Angami para kuri dibo de. Rome chapter 12, 1 to 3. Ukepenuopfü lietho ketsü kelieu süla a keze nieko, ko Ukepenuopfü u kemezhie la a nieko bu nu nieko phupie perhei rotho kemesa Ukepenuopfü bu lieliekeshü chüpie puo tsünyükecü nieko hüshühie. Süsü nie nu puotou chü di puo rüsuokecü zo, puo rüsuokecü zo, siro nieko tsiedo ki rüliko mhieta hie di, nie nu chükesa pie nie zhorei chü pekreilie di, Ukepenuopfü medo, süsü keviu mu puo keneiu mu vilo tsokecü le di siliecie. Siro, ngukemezhie kha a tsü kewau la a nieko donu keba ki, kehoupuo bu rei puo thuo puo lie pezha kechüta hie di, Ukepenuopfü kepele metsü pie themia kehoupuo rei tsüphriekeshü kemhie se di mhale pesulie nu di puya. Ketho de hao ase, Isor kotha, Bible kotha, etu tai khan ke koi dise de. Aro tai khan logote enia koise, ekdom bia laga kotha tu ahi ase, apuni khan logote ahi ase. Hoile bi manu logote etu nime setse ye, tai khan reply nadibi enia koise de. Ekdom bia laga, ekdom bishi ahi ase. Hoile bi manu laga reply tu nokuribi, tai khan ena koi dise na. Eneka thaka time te Isor aro ekta eneka koise, "Apuni tako thakibi, aro etu tako thakibi, Mosa tu Israel khan loi kene etu ja nishina apuni ke bachise, apuni etu manu khan loi jabo nimite ami apuni ke bachise de," eneka koise de. Etu nimite apuni alak kuribi, aro alak kuribi koise, aro tako thakibi, aro program alak alak tu ahi jabo, eneka. Etu nimite apuni tako thakine etu lobi koine tai khan logote etu bi Isor program para eneka dise. Eneka thaki ase. Aro tai khan etu, aro ahi kene etu Mrs. Weeks eneka ghor te tai khan eneka girja kuri ase hoile, ghor tu choto ase, hoile bi etu choto ase, hoile bi tate para etu choto eneka te girja kuri kene offering kuribi, aro offering loi kene kiman loise, etu loi kene chathe te jai kene, chathe te jai kene faith home te thaka khan ke dibi. Eneka hoile tai khan tu apuni khan nimite prarthana kuri dibo. Apuni khan tu ekdom sorom para, etu ekdom manu apuni khan khen kuri kene ula manu ase. Hoile bi, apuni khan tu hoile manu ke biswas nokuribi, nokuribi, aro tako thakibi, aro ne jai thakibi, ena koise de. Apuni khan jai thakibi. Manu tu, tai khan tu bishi sorom pai ase, hoile bi etu manu biswas tu manu opor te nahoi kene, etu jai thakibi, ena tai ke koi dise. Aro tai khan tu ula tu hoile 1978, 8/4/8, etu aji eneka tarik te tai khan, Mr. Wichule, Mrs. Witse, Miss Akoijo, Miss Akibi, Nye Dieko, Nipu Chathamedzi di kripa ta, Ketola Jisu Krista Ropa Chathamedzi di kripa de. Baptist, Minister Baptist Church te. Tai khan etu din te charjon tu hoile, ami khan Pastor Wichule, aro Mrs. Wisele, aro Akoijo, aro Zakibi. Etu khan tu hoile, tai khan tu alak kuri kene Baptist para kula din. Eneka ase koise de. Aro apuni khan etu ghor, etu girja nabana age te, etu bana age te, Witse laga ghor te, tate etu ghor tu choto ase. Hoile bi Isor tu etu ekdom sundur banai kene, sapha kuri kene thaki ase de. Etu nimite apuni khan etu para girja kuri thakibo. Aro etu ek din bi etu ghor tu hoile khali nokuribi. Duijon hoile bi, tinjon hoile bi, hodai prarthana kuri thakibi de, eneka tai khan ke bajai dise. Eneka tai khan charjon tu hoile etu ulai kene thaka tu Isor tu eneka rasta dikhai dise. Aro tai khan kiman dukh pai, kiman hobo, ki kuribo, sob prophecy para, Holy Spirit para tai khan ke rasta dikhai di kene tai khan etu ula laga ase de. Ani ko dinu mhake jatsa, Nagaland nu nyeke hu hanunu mhake jats, hanunu mhake jatsa sa de. Etu choto ghor te, kher ghor te thakise. Hoile bi Holy Spirit tu tai khan logote eneka koise. Ami apuni khan logote bishi dangor kuribo. Nagaland te etu girja para ekdom dangor kam kuri dibo koise. Isor laga plan aru ami khan laga plan tu bhabi sabi na. Ekdom eneka tai khan ke eneka koise. Tai khan bi etu kotha mani kene tako tako thaki kene thaki ase. Nieko ginu ungo matho, ungo zo ke tsü tsü joba, ma pho ja te phu ko kha ke sü si mo me. Deri chamu me vo ke tsü ginu ke mo she tsü le ho. Ami tu apuni khan logote bishi dangor kam kuribole ase, aro gift laga noita bi dise. Hoile bi, etu tu hoile prarthana para aro fasting para nohoile nohobo, eneka koise de. Tai khan eneka thaka time te, gift bi iman tai khan ke di kene thaki ase. Nieko seye la ke chat sü si leje. Ani ko guru na ke peche nu bole ke bi cha khasü de. Mu nye nyu tsü ke di ke le, le ke bi khasü de. Nye ke che, nye ke peche rana ke peche nu ri bo, bo jo. Tai toh eneka koise, "Apuni khan laga jati nimite prarthana kuribi, ami apuni khan loi kene dur dur bosti te bi jabole etu rasta dekhai dise, aro manu laga mon bodoli kuribole dise." Etu nimite etu bi tai khan eneka bishi nohole bi manu komti thaka time te bi etu eneka he koi di ase. Aro tate thaka time te hole manu bishi nohoi. Aji kotha kotha 10 jon ahise koile, "Ayo, aji 10 jon nahibo." Nohole bi 14 ahise koile, "Aji tu 14 ahise," koile eman khushi pai thake de. Kali tai tai char jon ula, eneka bhabi de, eneka manu, eneka he bishi koi na thaki ase. Apuni khan etu Banjo te dangor kam kuribole ase, asori kam kuribole ase. Etu nimite apuni khan mon milibi. Aro ami apuni khan loi kene ekdum asori laga kam kuribo. Aro manu tu apuni khan ke khen kuribo, apuni khan ke bia laga kotha kobo. Hoile bi tako thakibi de, koise toh. Eneka. Aro bia bhal tu eneka juji juji kene din bhor eneka juji juji kene ja laga ase. Te nimite ami khan etu khan bi bhabi sabi de. Aro keho hanu Jisu thetsa hanu nu mhagu mozo tsü tsü südio, deri Babel nu. Ami khan etu girja para Isor toh etu ekdum dangor asori laga kam kuribo. Hoile bi Babel te thakibo lage koise. Aro Babel Matthew 12:28. Matthew 12:28 te eneka likhise. Deri a Ukepenuopfü keko se di terho keshoko huya liro. Siro Ukepenuopfü kedivo ne tsobade. Kekumia puo phale re mo di, puo vieko chülie ya mo, chülie ya mo, süla nieko bu nie chü kemesalie re ni shie. Isor toh eneka hoina ekdum eneka tai khan ke eneka koi dia eneka thaki ase de. Etu nimite ami khan tai laga eneka koa toh hoile ekdum ami khan bhabi jaile ekdum asori laga eneka ase de. Aro olop bishi likhise, etu nimite sob naporile bi olop apuni khan Isor toh etu girja loi kene ki kuribole ase, eneka dangor dia laga etu he ami kobole mon ase. Kile mane poila para koa tu etia ami khan parai kuri kuri ahi ase. Etu nimite tai blessing tu dia tu hoile dusra jaga te najai kene ami khan ke rukhi kene etia bi eneka kuri thaka nimite ami khan sob mila eneka Isor program dia tu hoile mon tu rakhibo koine etu bi eneka apni khan bi eneka janai di ase de. A mhathroko khapie nieko tsüsü. Tsüsü de, theja keja u mozo ketsü theja mhaki puri hamie tsü nguya kemo theja apostleko mhatho tsüketuo ke silver nieko tsütha, nieko tsütha, nie khatsi südi chalitie. Apostle khan nishina etu ashirbad tu ani kene ase, etu nimite apni khan tako loi kene etu mangi di ene koise de. Nieko program kekri ke ketsü bor tatu hu. De Israel mhatho, apostle mhatho, Juda mie, Jisu ngume ketsü mhatho ri bor ta tio. Tu ho sala, nieko menyo sedi, kolie tsüsü leje, a nieko ginu mhatho keja tsüsü zo tu ho. Isor tu hoile etu para dangor kam kuribo koa tu bishi bar eneka koise de, bar bar prophecy para eneka koise. Etu nimite Israel laga etu program alag alag ahibo, Israel laga kam kuri, apostle khan, Juda manu, Israel ke enemy kuri thaka khan, eneka kisim kisim ahibo eneka koise de. Etu nimite ami khan etu bi poila kineka hoi ase, etu olop ami khan bi sabo. Jisu bu tsü a nieko kese kesünu vole che, mie nieko mele zodo, deri nieko thepfu di alie tsüsüle che, a nieko kecha kela süzodo, mu nieko bu kijü pete nu vole, kevi kekori khasü de ho. Apuni khan Isor tu koise, apuni khan etu, apuni khan kun jaga te apuni khan ke pothaise, tate jabi ene koise de. Aro manu tu apuni khan ke ki ki bia kotha kobo hoile bi, ami laga kam kuribi. Aro ami tu apuni khan prarthana tu reply tu hoile hunise. Aro apuni khan loi kene prithibi sob jaga te jabo ene koise. Jabo loi kene tako dise koise de, khasua te ho. Etu takot tu dise. Itu girja para Isor laga itu prithibi te jabo paribo nimite takot dise koise de. Aro 1810, 1978 te na. Mhake si nyeke, mhake si nyeke ni nyeke pra Bible theze se limi je nu bota jio shi. Süla nyeko ke tse ke süra vo di aja pu tsü sü wa le ji. Manu jania manu itu don manu tu hoile itu Bible loi kene help di ase. Hoile bi ami kun jaga te apuni khan pothaise, tate apuni khan jabi koise de. Naga ni bu ki zaki dia ko no bo tu ho. Naga manu he itu sob prithibi char kona te jabo na koise. Jisu Naga ni singya hao khet thorba she. Si, ri Nagamie hao siba mo she, derei Jisue Nagamie se di umo mhatho tsübo tu she, mu umo tsü de ki zü pe kewa tu she. Kiman bi bhal blessing ami khan ke dishe. Aro ami khan Isor blessing iman di kene kile ami khan itu nalo kene thaki ase, ami khan sob manu aji para takot thaki na, ai, ami bi lobo, ami bi Naga manu ase, jati ase, Angami ase, itu nabhabi kene ami Naga manu ase, ami bi kuribo koine sob manu bi mon di kene kuribo. Kile mane, Naga manu loi kene sob jarkona te jabo, aru prithibi te ekdom asorit kam kuri dibo, ena koise ne, ena koise. Aru itu puila bar 1978 para eneka Isor tu program tu di kene ase. Aru ahi kene 2000 na kiman ase ami date tu hoile pahorise, sal tu pahorise. Hoile bi yate para prophecy ekta koa tu hoile, apuni khan loi kene etu girja tu member khan tu loi na asorit kam kuribo, prithibi te ena jarkona te eneka jabo. Aru etu khan tu na, apuni khan kot para aise, kun member ase, ki girja ase koina, ami khan tu Nagaland NCRCP Hill laga member ase. Ena kobo de koina prophecy para ulaise de, yate para etu girja para ulaise de. Etu ami mon tu etu bhabi thake, etu nimite, puila koa tu hoile etia bi ami khan pahoria nimite Isor tu ji hoile bi tai laga blessing dia tu ami khan ke kuribo nimite tai etu he koi di ase koina ami etu bi bhabi thakise. Aru etu snake nishina, snake nishina ekdom bhal kurina apuni khan logote temptation tu ahi ase. Hoile bi apuni khan etu ekdom hushar kuribi ena koise de. Snake nishina tai khan tu bhal eneka ahi ase. Hoile bi apuni khan hushar kuribi koise de. Kepelemi hako bubor di aro etu Isor laga etu ami etu likhibole mon thaka, kobole mon thaka tu hoile, puila bura bura khan Holy Spirit pai kene khushi pai kene thaka, tai khan kun danger jabo Holy Spirit laga etu vision tu phelabo. Eneka hoine ekdom manu khushi pai kene eneka thaka. Etu he kobole mon thakise de. Aro 7/11/1978 te eneka Isor program dise. Kepelemi hako bubor di neko la utise di ke chasiro she. Tai khan ahi kene fasting kuri kene apuni khan nimite prarthana kuribo. Mrs. Khebi, Miss Bile, Mr. Raju Hall, Reverend Jalebi, Mr. Rasobi, Evangelist Lushi He, Reverend Surumo, Hospital, CRC Pastor, aro Reverend Khrechol, Mrs. Ape, aro etu Kigwema laga chairperson, vice chairperson. Etu khan he fasting kuri kena ami khan nimite prarthana kuri di thakise to. Etu nimite etu khan bi bishi khushi paise. Aro etu tai khan eneka ahi kena thaka time te etu vision tu dekhai dise. Vision tu dekhai dia tu hoile tai khan eneka hoise. Etu khan ekta tu loi kena ami khan girja te ahise. Hoile bi khan loi kena aha tu hoile thik matha te loi kena ami khan laga bedside te etu hoise koise. Tate thakise koise. Aro tai khan meaning hudia time te etu ki ase koile thik Isor laga bon na kuri kena etu piche te thaka nimite. Aro eneka khan tu ani kene girja te thakise. Aro kunba tu hoile etu khan para pani tu loi kene etu andhar te aro light na thaka jaga te jai ase koise. Aro etu light na thaka jaga te jai ase koise. Eneka hua tu ki ase koise de, etia khushi pai kene thakise hoile bi etu khan tu piche te besla hoi jabo. Eneka tai khan eneka koise koise de. Eneka vision bi dekhai dise. Aro apuni khan etu dangor, etu takot thakibi na, Daniel. Daniel nishina kuribi. Ami apuni khan logote asori laga kam kuri dibo. Apuni khan etu biswas kuribi. Ami etu apuni khan ke kun jaga te pothaise, tate jabi. Kunba tu hoile jabi koile bi najai kena thaki ase. Etu nimite apuni khan majo te bi etu bachia laga etu bi ahibo de, ena koise. Etu nimite apuni khan mon mili kena etu asirvad khan tu bon nokuri kena etu Holy Spirit tu hoile lobi koine etu bi koi dise de. Aru etu olop bishi ase hoile bi ami Angami para puri dibo de. Kehu hau Jisu ene ko khusa. Jisu ropu ko thio ni ocha thasa. Isor Pavitra Atma ne apni khan ke uthai dise, apni khan ke rasta dikhai dise koise. Jehovah zabu zayet se ke tola ni ko cha khrus de. Isor laga dangor, Jehovah laga naam tu dangor hobo nimite apni khan rasta dikhai dise koise. Etu nimite apni khan Pavitra Atma te thaki kene, apni khan etu guti tu thuribi, guti tu thuribo paribo nimite eneka. Aru prarthana takot thakibi, prarthana deep te thakibi, aru apni khan life tu thik dibi, aru eneka koise. Kile mane Isor tu biswas kuria manu, prarthana tu hoile reply dise koise. Aru kam alag alag tu hoile ahibo. Hoile bi prarthana parai thakibi. Nohoile false prophecy ahi jabo koise de. Prarthana takot thakile deep para nathakibo koile etu false prophecy ahibo. Etu nimite apni khan thik etu takot thakibi aru etu takot thakibi ena koise de. Isor apni khan logote kam kuria ki kurise etu apni khan thik buji de. Aru tai tu ekko ekjon ke bi morom alag kuria nai. Sob manu equal kuri kene tai tu manu ke etu morom kuri ase koise. Etu nimite apni khan Isaiah 14 etu pura puribi koise de. Isaiah 14 etu he puribi koise. Apni khan Isor laga kotha, ti Bible te kotha te thakibo nimite, aru apni life tu thik dibo nimite, eneka. Aru apni khan etu mon tu duita nokuribi, mon duita kuria khan tu eku kuribo napare, pare. Etu nimite apni khan thik apni khan dibi ena koise de. Jisu rope mhatsa sa tyo tyoshi. Mister Bichule, bu, pulie tsü ketola, nkele sela thepulie, dophi nkivor yoije, deri nkele nhedi, vorho, thetse thehu, sevor nsetyo, di nkehu pete tes, wa, kewa tsütyo, muno dophi hau, peneres, zotyo, deri penele liro, süze, theja kesa, nkila vortyo. Etu tu hoile apuni, ami khan laga etu late pastor bi chileke tai tu koa tu hoile apuni khan, apuni takot thakibi, etu temptation ahi ase, apuni mon bhabna nisina nahibo, ekdom sundur, etu respect kuri kena ahi ase. Hoile bi etu ahise koile apuni laga church member tu sob tu tani kena loi jabole ase ena koise de. Etu bi eneka koi janai di ase. Eneka, tai tu etu para ekdom dukh paile bi Isor kotha mani kene ekbar kobo, fasting lobo, ekdin kobo, fasting kobo, eneka ene takot takot thaki kene iman tatu ami khan ke asirvad mani kene di kene tai tu etia tu Isor logote jaise. Etu ene, 25/12/1978 te ene koise, Jisu toh apuni khan girja nimite, church member khan nimite, tai tu hoile prarthana kuri kene tai school bi phelai ase koise, school pani bi phelai ase koise. Tai tu etu girja tu bishi morom kuri ase koise. Etu nimite yate para ekdum asori kam kuribo. Eneka kuribo. Aru etu para Isor kam kuribo, eneka koise. Aru bia manu bi bhal hobo nimite takot dise, blessing dise. Aro suku kana nadikhia manu bi etu suku khulibo paribo nimite etu bi ashirbad dise koise. Aro kan bon kuria khan bi aro hunibo paribo nimite etu tu Isor tu eneka blessing di kena ase koise de. Etu nimite iman Isor blessing di kena ami khan ke di thaka, ami khan bi etu tu hoile sob manu bi, "Ami bi etu lobo. Etia ami khan church te etu tu nai, etu lobo. Blessing tu naja age te ami lobo," koile sob manu bi etu bi bisarile bishi bhal ase. Etu bi janai di ase. Ami kineka kam kurise prithibi te ahi kene, Jisu tu koise de, ami kineka kam kurise, etu nishina eneka kuribo nimite apuni khan ke ashirbad dise koise. Eneka koise de, aro apostle laga, apostle ko phat thokin hie, ni uko ngu, apostle ko donu ke de ki par ke ta ke mhe bur zotio, ni uko te se ke tse ke mhe bur zotio, deri the kule. Apostle khan tu pila kineka dut pai kene ahise, mon na mili kene kineka ahise, etu nishina ahibo. Hoile bi apuni khan etu takot thakibi koise. Aro tai khan Isor bi etu bi prarthana, ki prarthana kuribo, Isore etu dia laga ami koi dibo de. Tai khan prarthana kuri thaka tu Isor bi jana dia de khise, morning te hoile 6 baji te prarthana kuribo. Aro etu evening te hoile, din te hoile 12 baji te kuribo. Aro rati te evening te hoile 6 baji te prarthana kuribo. Prarthana time eneka service ami khan thake na. Etu bi, etu khan bi sob tai khan ke koi dise. Aro khiso te tu midnight te, etu 12 baji te bi, etu bi prarthana etu kuri thakibi na, etu Isor tu program etu khan tai khan ke jana dia para etu tai list kuri kene likhi kene iman tak ena kuri kene ahi ase de. Te nimite, aro, Nieko donu mha keja tsü zotio, Niepu, nieko bu, nieko me do tsü le ho zo shi. Niepu, po thio ko me do zotio, tu shi. Nie tsü nie ye me do nunu le ho zo shi. Niepu, nieko donu, hu nie hu. Etu ami, etu olop koi dibo. Apuni khan logote bishi dangor kuribo hoile bi apuni khan khushi para nohobo. Isor he tai khushi para kuribo. Apuni khan mon sob bhabna para nokuribo. Etu mon sob laga etu para nokuribo. Isor he etu bi tai khushi para ena kuribo, ena kuri dise de. Aro nieko donu hu nie hu ngu me tsü ke tsü ba. Apuni khan majo te ekjon ekjon ke khushi napa enekai thaki ase. Thaki ase koise de. Deri nieko Niepu me do ze zotio. Apuni khan majo te ekjon ekjon ke khushi napa thakise. Hoile bi etu apuni khan Isor khushi kuribo. Etu janibi, ena koise de. Mera etu, mera ase. Christian ye mha tho, Christian ye mha me, u donu hu. Ami khan majo te Christian ye manu, ami khan laga majo te ekjon ekjon ke etu bhal napa, ekjon ekjon ke bia laga eneka tu ahi ase, ena koise. Hoile bi apuni khan takot thakibi, kiman bar takot thakibi koise Isor tu hoile, kiman bi bar. Aro Richele, Pastor Richele, apuni tu hoile etu, apuni laga guti tu hoile 30, eneka kuribo nimite, ekdam takot thakibi, eneka prarthana bishi kuribi, eneka koise. Aro apuni ekdam prarthana deep te jai kene, prarthana deep te jabi, eneka koise. Eneka hoine temptation tu hoile khetabo, eneka koise de, eneka koise. Aro apuni khan phutani nokuribi. Isor tu apuni khan logote dangor kam kuribole ase. Nie, apuni khan prarthana tu reply dise, eneka koise. Apuni khan ekdam niche te jai kene Isor logote kiba kuribi, eneka koise de. Aro ami khan etia ami Chronicle, Second Chronicle chapter 7, 11 to 18 ami puri dise. Matthew 7:13. Aro eneka koise de. Apuni nieko kenu hele, nieko pe he, mo nieko pe se zodo, ho, deri adieko khaki nieko nu keba she kenu do he, ji, nie Jisu ro fe, redi reli ya mo, redi reli ya mo ho, ji we, theja ke sa kene sa ro fe ma pro, kori khaki nie tsu, sede, ne jo. Ni jo ni rali ko, ke, mesale bi ke huchat khale. Keu cha thale, ketola mhasi chale licie, kehou hau cha thenu ye, Kemesa Ruopfü mhaphroko se vor tatuo zhü ho. Teho, süla nieko thuo pele mo ba rei Jisu puo mhatho chü zotuo shie. Nhicunie gei rei uko mhatho chü tatuo, puo pu kesü chü zotuo. Kehou hanu thekhrü thela kehou tatuo ho. Nieko vortuo kezhüko nu menuo sedetacie, nieko rei Israelko tuo kepra kemhie tuo zo shie, thiedzü tuo kezhü tsie rei sü zo shie, sise. Uko aji di, jodi Angami na phuria da, ami etia toh hoile Angami te puri jabo, piche te apuni khan kunba hudibole mon thakile hudibi de. Nieko kehou kekrütamia üse, üsi thadi, nie mhodzü mizhie nu leta tuo thade shie. Süla cieki rüri letacie sishie. Lethomia kikru pete teicie puo nu zha se puotei se di kisü kinyi cha nu shie. Lethomiako bu kecha chülieketuo, lieketuo, kecha chülieketuo. Thenu kedi keleko bu mepi thalieketuo la chatuo. Tecu ketako bu la shielieketuo la chatuo. Tecu ta molieketuo la puo thuo puo la mu kehou la chatuo. Thekhrü metsei zhapuo mebo di, hako la cha situo. Joel puo kere se. Die hako zelie moketa sie thezie mau liethomia geinu chatuo. Ezekiel 3:31. Süsie vision, itu vision laga ami koi dibo de. Vision ko, vision mo ketsü liro. Itu dangor pathor ekta tu girai kena ami khan girja te dise koise. Aru etu meaning tu ki ase koise, kunba jania laga, jania manu tu ahi kene etu girja tu bhangi dibo koise de. Poila para etu koi kene ase. Pathor tu girai dia tu hoile meaning tu ki ase na, ena koa tu hoile, jania manu tu ahi kene etu girja tu bhangi dibo de, ena koise. Aro guru tu hoile ekdom ekjon logote eneka ami khan girja te ekjon ekjon logote eneka ja ha kuri thakise. Etu meaning tu ki ase koile, ekjon ekjon ke etu golti bisari thaka tu uthibo ena koise. Ena koise. Aro tai ekjon manu tu hoile tai laga kapur tu naloi kene, kamis bi naloi kene, ekdom tai tu khali eneka ja ha kuri thakise koise. Tai etu tu tai laga ko meaning tu hoile, tai Bible te nathaka. Aro Bible te nathaki kene etu ene manu logote eneka ja ha, eneka kuri thaka, etu khan tu ahi ase. Etu khan tu ahi ne girja laga etu, church laga tu bishi thanda kuri ase, eneka koise de. Aro etu khan ekta tu hoile ami kene khan tu duita ase, ami poila tu koa tu hoile olop etu, poila tu hoile etu pani loi kene etu under te ja laga. Aro etu tu hoile ami ase de. Khan ekta tu ani kene etu thaki ase. Aro etu tu hoile tai laga matha bon nokune tai laga piche te eneka thaka tu hoile eneka thaka. Etu ki ase? Etu tai laga meaning tu family te manu laga bon kuribole ase. Girja te jabole mon nathaka, aro girja te jabole mon nai, eneka ki ki eneka para eneka thaki ase koise. Etu nimite, etu tu hoile maiki laga opor te ase de, maiki khan laga opor te ase koise. Etu ami khan etu khan tu hoile ami khan family te manu ke bon kuri kene rakhi kene etu ghor, girja te nahibo laga etu ase. Aro ton tu hoile, ton tu koi ase, hoile bi tai meaning tu najani kene ase. Kile mane etu meaning tu hoile, prarthana bishi komti hoa nimite etu laga meaning tu najani kene thaki ase. Aro ton tu koi ase, hoile bi etu ton tu koi thaki ase. Hoile bi ton tu koi thakile bi tai tu Pavitra Holy Spirit loi kene etu tai laga mon tu bodoli na kuria, aro tai laga niyom tu hoile bodoli na kuria, eneka thaki ase. Etu nimite tai etu koi ase. Hoile bi ki koi ase, khali etu he koi ase, eneka koi dise de. Etu nimite ton koa khan nimite bi etu prarthana kuribi. Kile mane ton laga tu etu meaning tu alag alag bishi ase koise. Etu nimite aro Nagaland, Aro etu Ton Naga di kene etu ekdom blessing tu di kene etu Nagaland te dise koise de. Aro Ton etu khan nimite, koa khan nimite bi prarthana kuribi. Aro bisas eneka thaki ase. Hoile bi bachibo na, na bachi kene thaka khan, etu khan e ahi kene aro ami khan majo te ekjon ekjon Krista laga enemy hoi jabo. Eneka bi, eneka likhi kene ase de, etu e eneka koise. Etu nimite etu bi koi dise. Aro etu enemy hoi jabo eneka koise. Aro tai khan tu hoile, etu 1985, 22 February te eneka kurina prarthana kuri time te Isor logote eneka hudi thaki ase. Aro eneka hudi thaka time te Isor tu, Pavitra Atma tu hoile bi Holy Spirit tu koise, ami tu poila para etu jaga tu hoile bachi kene ase de, etu bachi kene ase. Etu nimite Johan 1:1 etue hobo. Aro tai ki kurise, ki hobo koise, etu bi, etu tai sob kuria laga ase. Ena hoina ami khan laga theme tu etue dise. Etu nimite ami khan etia tu hoile Nagaland eneka he koi dibo. Etu girja he Nagaland eneka he koi dibo. Kile mane, Nagaland, Chiwe Nagaland isi ta to ho. Mo hanunu Nagaland, Naganye seye ola ke chatsu siyo. Mo ke pelenye ke petse nu nye kori ke se sodo. Ke se sodo ho. Ke ho hau bu ki cha kori va pe pile ho isi. Sala Nagaland Christian Revival Church pia hi Kohima haidi signboard thuwa de. Ena koise de, etu nimite, etu tu hoile, etu ami khan etu olop buji dibo, kile ami khan tu council tu loi ase, NCRC, SCRC bi etu bi follow kuri kene, etu bi poila bi ami khan laga share tu di kene ase. Hoile bi Isor tu koa tu hoile, etu sob council, kishim kishim Northern, Western, eneka town, eneka e bishi thaki ase. Etu khan tu sob council hoi. Etu khan tu follow nokuribo koine yate para Holy Spirit para koise toh. Etu nimite, etu ketia koise koile, etu toh hoile 22 February 1985 te tai khan prarthana kuria time te etu he koise. Etu nimite tai khan etu nimite signboard toh hoile eneka likhi dise. Aro yate para Isor kam dangor kuribo koi kena thaka toh hoile ami khan toh na buje. Hoile bi ami khan te pastor bi chule toh hoile etu 2003 etu te etu jai kene Delhi te House of Prayer for Jerusalem, all nation nimite tai girja toh etu prayer house khuli dise na. Aro ami khan toh tai eneka Isor toh tai logote eman dangor kam kuri kena thaki ase, hoile bi najai kena sa toh hoile najani kena thaki ase. Hoile bi etu church para, etu prayer house para etia toh kiman girja ulai ase. State India state alag alag te etu bishi ulai ase de, aro fellowship bi bishi ulai ase. Etu nimite Isor koa tu hoile pharo etu kuri kene ahi ase. Etu nimite etia khotom hoise nohoi, etia bi kuribole ase. Etu nimite ami khan Praise the Lord. Prarthana etu takot thakibo, aro etu kotha mani thakibo. Aro ami khan tu najani kene thake. Hoile bi yate para Pavitra Atma etu vision tu phelabo para ami khan etu Burma osor te Naga laga last khini te jabi. Ekdom tai laga kotha tu huni kene bishi mon bi bikhai, kandi bole bi mon hoi. Aro ami khan laga pastor tu eman ahi kene, Holy Spirit laga vision tu phelaise naki, etu bi jani kene ekdom sai kene asori pa eneka ase de. Tai laga, Isor tu tai loi kene etu Egypt te etu mosa nishina Israel manu loi ja nishina eneka ase de. Ami khan etu bhal najani kene thaki ase. Etu nimite jodi etu ami sob likhia nai, hoile bi kunba tu hoile lage koile etu bi purile bi bishi bhal. Aro ami khan youth khan etia tu hoile sob etu notun manu tu etu puila kineka Isor program di kene ase. Etu najania manu tu jani kene etu thik kuri thakile bishi etu bhal ase koina etu bi jani di ase de. Jehovah se Isor he tai laga kotha tu etu girja te ekdom asori pabo nimite sob prithibi te tai laga kotha tu aro etu Holy Spirit tu vision tu dibo paribo nimite ami khan takat thakibi koina Isor he apni khan logote koi di ase de. Jehovah se.